Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq kawq-anr khawf-anr toev lafsawq toev nar, lafnyir paw toev muiqtaq sheuqghaq arnav muiq nae toev taq-awq ni, khoer hmq-anr laqkhaq maqcaer-a. Yawqghaq nav gheu pav-aer gheu tsaeq jir-anr hmq bidzae taef mae. Aerkhawf kawq-anr lafkhoer anr hmq khoer aqjeq nga laer yawqghaq yawqnav khoer hmq noeqtmq mae. Teubaqda mirnae Christmas dawqtsuif-aq, maqsiq nya-eu deuq yawqghaq nav Christmas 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 nar laqkhaq caer taef-a. Aerkhawf ni Christmas lafkhoer Yeqsur Kali maqhawmawr nya nar tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a nar. Teubaqda mirnae tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq Christmas Christmas laer Miqyaer maqsiq nya deuq-aq Christmas dawr taef mae laer noeq-eu taef nga. Aerkhawf lafkhoer paw jav-eu, lafsawq-eu lafkhoer paw toev taq-euq khoer, Yeqsur Kali heugar anr luf-eu khoer baqhawmawr nya nar tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymrcif nawq-eu zawqjir-anr ngaq zawqjir-anr Yeqsur Kali hawmawr khar-eu. Lafsawq teugar toev taq-euq lafnyir paw toev muiq taq maqlaer-aq, lafkhoer paw anr-eu khoer hmq-aq muiqdzaeq dzaeq-awr poeqdzaeq dzaeq-eu mae nar. Yeqsur Kali Christmas lafkhoer jawrluf Yeqsur Kali mae nar. Tov durni iqnan nymrcif-aer ya lafkhoer aqyuif aqnyir deuq nae ja sawr geufmawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali lafsawq poeqdzaeq dzaeq-eu ghaq pyeuf-eu baqda mirnae, nawq-euq zawqjir-anr uqdzaeq-aq laqkhaq caer-eu jeq, nuisar za-eu jeq, Miqyaer-anr jaceuq mawf-eu, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr manrmawf-eu uqdzaeq dzaeq-aq nawq-euq zawqjir mae nar. Teubaqda mirnae nawq-euq zawqjir ngaq zawqjir Sanqpaq Yeqsur Kali Christmas ya lafkhoer maqhawmawr nya nar tiqjeq-iq arpoeq maqbaw-a. Tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Christmas yawkhof-aq yawqtawv dzeur-ir taef mae. Aerkhawf ni Christmas ya lafkhoer, Christmas-euq bawq-iq lafkhoer Yeqsur Kali heugar hawmawr nya nar, lafkhoer paw hawmawr nya nar, muiqdzaeq dzaeq-eu lafsawq, huiqdzaeq dzaeq-eu lafsawq nymrcif nawq haw nga, nawq-euq zawqjir ngaq zawqjir za taef-a. ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 ตี 23 เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จงได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ Aqkaq sanqpaq nae ตี 23, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, yawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Jarlif heudeuq-eu ghoe nae aqyuif aqnyir deuq smr dawq aqyuif aqnyir deuq nae ja sawr geufmawf mir-a. Yawtsaq yawdawr jeq-aq aqdui ha zarzir lavpar nya mae laer mawf nya. Aqyuif aqnyir deuq, ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq duidui ma. Miqyaer-anr siqnya lar tiqnan iqnan keuvni-euq ngaq-euq zawqjir, ngaq paeqzaq muiqdav lar gar-anr, jaqlar gar-anr, Miqyaer-anr jaceuq gar-anr, Miqyaer lafkhoer damq mr-eu shar-eu jeq-anr huiqdav lar gar yamawr-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-euq tiqnan nae, khoernae baqdanae ngaq paeq-aq pyaq-awr nae yaersaq saq gar ngaeqkeuv nar maqngaeq keuv jir coer-a. Aerkhawf iqnan daeq ja haw nar, Miqyaer-anr janlar-eu teu-aq yawf ngaef maqngeur lor nya laer siq-aer nya. Tiqnan tsar tiqnan Miqyaer laeqhmq taq-euq arduq artiv baw-awr nae, zawq muiqlar tsawrhaq muiqlar-eu jeq jav nya laer siqlar nya. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu tsawrhaq zawq muiqlar-eu mae. Zawqjir muiqlar-eu mae. Kali muiqlar-eu mae. Pu muiqlar-eu mae. Uqduq tanqnymr muiqlar-eu mae. Teubaqda mirnae uqdzan dzanma nymrcif-aer nya lafkhoer-aq, yawtsaq yawdawr jeq-aq daef-eu zir parnya mae laer mawf nya. Naqpav tiq, Miqyaer nawq ngaq-anr gaq-eu mirnae. Naqpav tiq, Miqyaer nawq ngaq-anr gaq-eu baqda mirnae. Uqshoe Jarlif gui dzeur-eu gar Miqyaer aqdui ha-anr gaq-eu baqda mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef aqdui ha-anr bifnaeq lef-eu mae laer mae. Aqdui ha-anr gaq-eu, aqyawf nae gaq-eu jeq khoer aqdui ha daeqdza gar maqza. Ngar ngaq zaq-anr gaq mir-a gaq mir-a laer ngaq-euq shiqshaq ngaq nae baw-euq baqda mirnae, gaq mir-a gaq mir-a ngaq-awr gaq saef le mir-a. Ngoer-awq maqbi ngoer peuq, naqbaer hawq maqbi dov peuq, yawjawf yawlaf saqdaq nar dawr nae keqlaef hawq ni shirshawr nae baeflaf hawq maqbaef laf gar dur. Arnav gaq siq nya ngaq zaq-anr. Aqjeq mirnae ngaq-euq aqghaer sheuqzeuq, ngaq-euq shiqcav, nganyaf-euq nyiq shawrzaq lafkhoer nae daefle-euq baqda mirnae, zawr-ir gaq nya. Aerkhawf ni ngaq-euq oerkhaq-euq zaq-anr gaq mir-a nar gaq mir-a. Lavsav nya, arlawq, lavsav nya, bosav nya, arlawq, cu nya, aqcoer bidawr nya, dzaqmaeq jeq bidzaq nya. Aerkhawf tiqnan ngaq-euq zaq arma, shaqlar zanqlar lokeu gaq nga lor, locoeq-ir nga lor, minuiv tiq hmq dov yurdov caev gar dov-awr nae, ngar ghaq dawv-anr naeq nga aernar, ngaq oerkhaq zaq-anr maqdawv-anr nae peuq, ngaq zaq-anr juq dawv-anr naeq maqnga. Aqjeq mirnae, ngaq-euq shiqcav baqda mirnae, ngaq-anr nae daefle-euq baqda mirnae, Sanqpaq Miqyaer aqdui ha-anr gaq-eu tsawrhaqzaq-anr gaq-eu aer-a nawmaf, aqyawf-euq aqghaer sheuqzeuq anr baqda mirnae, aqyawf-euq daef saflar zir nawq ngaq-anr dawv-anr naeqtaq-eu poeqdzaeq dzaeq-eu jeq, muiqdzaeq dzaeq-eu daef saflar zir anr-eu baqda mirnae, aqyawf-euq shiqcav keuq-eu baqda mirnae, aqyawf hawq ni aqdui-anr khoerlof gaq-eu mae. Aqyawf nae gaq-eu jeq khoer aqyawf-anr jan tsawrhaq laer maqjan tsawrhaq laer maqtser pav-aer-awq, mirtsaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr gaq-eu mae laer mae. Aqyawf nae gaq-eu jeq khoer-aq arnavni nga nar shirdan peuq-eu mae. Jarlif lafkhoer par haw-ir nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq lawr nar yawtsaq yawdawr tsawrhaq-eu gharduq-aq shirdan peuq-anr jawr paq. Aerkhawf ni, yawqha nae gaq-eu tsawrhaq-awq shirdan peuq-anr jawr paq. Aerkhawf Yeqsur Kali-aq gaq-eu maqgaq-eu maqtser-a. Yawnav yawtsur, arnav doer-eu, arnav tsaqler-eu, arnav muiq-eu maqtser-a. Aerkhawf yawqghaq yawqnav-eu gharduq, yawqghaq yawqnav-eu gharduq, teumaer lafsawq muiqdzaeq dzaeq. Aqyawf nae gaq-eu jeq khoer-aq lafsawq poeqdzaeq dzaeq mae. Christmas lafkhoer aqdui-aq hawmawr paq-aer, aqdui-aq hawpoeq paq-aer, ghae-eu jeq Christmas lafkhoer hawpoeq paq-aer ghae jeq-aq, Yeqsur Kali mae. Aqyawf gaq-eu jeq aqdui ha-anr gaq-eu jeq khoer mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq, aqyawf nae gaq-eu jeq-anr ngaeqkeuv nar-iq, aqyawf nae gaq-eu jeq-anr ja sawr keuv nar-iq, tiq ghaq-iq tsawrhaqzaq gaq-eu jeq maqdaeq dza nya. Tsawrhaq nae maqdaeq dza ler nya. Aqyawf gaq-eu jeq-anr maqdaeq dza ler nya. Aqyawf Yeqsur Kali aqyawf nae gaq-eu jeq khoer-aq, arnavni gaq-eu nga laer nar, aqyawf-euq shiqcav aqyawf nae taf-eu baqda mirnae aqdui-anr khoernavni gaq-awr nae, aqyawf aqdui-aq gharduq yawqjeq nav mrdan peuq-eu mae, mrdan peuq-eu mae, shirdan peuq-eu mae, gaq-eu mae. Tov dur nae aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heugar aqjox aertaq nga laer nar, Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 23 lafkhoer gar haw-aer nar, tsawrhaqzaq yawqha nav-euq aqjeq-aq, iqbax mr-eu arpoeq-aq, shir-eu jeq mae laer aertaq mae lawr. ค่าจ้างของความบาปคือความตาย Iqbax-euq arpoeq-aq shir-eu shirhmq-eu taef mae. Aerkhawf aqyawf aqdui-anr gaq-eu baqda mirnae tsawrhaqzaq maqbi shir tsawv-eu gharduq, tsawrhaq maqbi cawv-ir-eu gharduq, tsawrhaqzaq-anr maqbi shir-eu gharduq, aqyawf Zaqmar Yeqsur Kali aqdui-anr gaq-eu baqda mirnae aqyawf aqdui-aq gharduq shirdan-euq mae. Aqdui-anr bifnaeq lef-euq mae. Aqyuif aqnyir teubaqda mirnae tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aqghaer sheuqzeuq-anr maqanr pyeuf-ir nar, yaw-aer doer-a nar. Miqyaer-euq yawmuiq yawdzaq jeq maqanr nar, tsawrhaqzaq yaw-aer doer-a. Tsawrhaqzaq cawv-ir taq gar-anr maqbi cawv-ir-eu gharduq, aqyawf-euq zaq aqyawf aqghaer sheuqzeuq-anr bikeuq-eu gharduq, aqyawf aqdui-aq gharduq laeqhmq naeq-eu lafsawq huiqdzaeq dzaeq-eu jeq Yeqsur Kali mae nar nymrcif-aer ya khoer. Tov dur nae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr hawr ngar Sanqpaq Yeqsur-euq aqghaer sheuqzeuq khoer maqanr-eu nar, tsawrhaqzaq cawv-ir-eu taef mae. Cawv-ir jir taq-eu taef mae, iqbax mr-euq baqda mirnae. Iqnan nawr hawr ngar yawghae yawbymr yawnya tiqpawf mawf hawmuiq-a. Aerkhawf ni Yeqsur Kali-euq lafkhoer Yeqsur Kali-euq aqghaer sheuqzeuq anr nae, Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq anr, nuima nanqyuq ghae anr, ghoer-eu gaq-eu jeq, aqcawq-anr shaqgaq-eu, aqcawq ngaeqghae nya cawba jeq anr nar, nawq myavpyawq maqtsaq ler, nawr navsur-anr navnav jov ghae laf khawf, zanq-aer zaler paq-aer anr-aq yawzir lafkhoer hawqshaq gaqlar paq-aer, gaqlar paq-aer nuima-anr. Aqjeq mirnae, Yeqsur Kali-aq gaq-eu ghaq pyeuf-eu baqda mirnae, aqdui-anr gaq-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae, aqdui-anr gaqdui dui-eu baqda mirnae, aqdui-anr navni gaq nga laer nar maqaer nya paq-aer, nawr hawr ngar yawqha zaq-anr gaq-eu lof-aer gaq-eu mae. Khoernav maqtser gaq siq. Aqdui-aq zaq-anr gaq ghaq aqdui-aq hawqshar shar-aer li-or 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 laer sawr jur mae-a lawq. Zaq-eu zawf-eu lafkhoer nae aqli tiq li taef bawtaq-anr jav-aer, ur, arnavni cu nya maqsiq-a lawq. Aqma aqda gaqdui dui-a lawr, tiqjeq maqaer peu, tiqjeq maqdaeq peu, tiqjeq maqngaeq peu ni khoernavni cu nya iqnan aqdui-aq kalizaq. Tiqjeq maqngaeq peu ni kharjanr mawf-eu jeq bi janr, kharmr mawf-eu jeq bi mr, lokeu taef mawf nar lokeu bi taef, khoermawr geuf mawf nya, khoermawr zeur naeq maqghae nya gar hawq, aqgaq ja ja ja-aer-euq khoerbav ngeur lar kur kur-aq par gheur naeq peuq nga siq nar, arlawr lavsav nya lar. Iqnan aqdui tsawrhaqzaq deuq heunavni gaq-eu siqnya ngeur keuv-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nawq ngaq-anr arnavni gaq nga aqyuif aqnyir deuq. Teubaqda mirnae Christmas yawf lafkhoer lafsawq muiqdzaeq aqyawf Yeqsur Kali pyeuf-eu baqda mirnae, iqnan Christmas yawf lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq bijav lar lawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq bibyan lar lawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq taqbi cawv-ir, ghoer-eu gaq-eu jeq taqbi buf-ir taqbi caer-ir. Aqjeq mirnae aernar, Lormav sanqbof yawhuiq 3 23 aertaq-euq tsawrhaqzaq iqbax mr baqda mirnae, iqbax arpoeq yashir-eu mae aer-eu maqbi cawv-ir-eu gharduq aqdui ha yawmuiq-aer ya lavsav-eu mae. Miqyaer gaq-eu jeq, Miqyaer gaq-eu jeq yawmuiq-aer ya lavsav taq-awr nae, iqnan uqshoe ngar aer ma-awr danqbae lar gar, Christmas khoer lafsawq huiqdzaeq dzae Yeqsur Kali mae laer aerkhawf uqdzaeq deuq-aq aqdui ha-euq zawq jir mae laer aer ma. Khoer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq, tiq ghaq tirghaq ghaq bifnaeq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar bif-eu jeq, zawq lafkhoer bijav lar-eu jeq, zawr-ir muiq-eu jeq pyeuf mae. Heu mae lafsawq muiqdzaeq dzae-eu nyiq jeq le jeq, yawtsaq yawdawr jeq-aq zir parnya mae. Arlawq aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui ha gharduq shirdan-euq mae laer nawmaf tav-ir peur laf. Nawq-eu ngaq-eu gharduq shirdan-euq mae. Ngar lar-awr nae daqnawq maqbeu ciqcaev uqduq ciqcaev nawq miqzaq gharduq nawr shirdan peuq ma nar ngar hawq maqshirdan peuq nya. Ngaq miqzaq gaq mir-a nar gaqdui dui mir-a ngaq-awq. Aerkhawf ngaq-eu gharduq shirdan-aer nar ngar hawq ni aqjox-aer lavpir paq-aer maqshir mawf-eu baqda mir-aer mawqpov mawqlar mawrmawr-aer aqgan bawdov-awq gaq-anr ma ngar maqbi beusaef gharduq haw lawr. Aerkhawf aqdui ha Sanqpaq Yeqsur aqdui ha tov janrnaeq laf lawnmr-aq, iqnan nawr hawr ngar heulof maqya jawr paq aqnyir deuq. Shirhmq-anr ya ir-eu paq, shiqbuir lanrma aqdui ha gharduq laeqhmq taq-eu jav-eu paq. Aerkhawf ni Yeqsur Kali aqdui ha gharduq shirdan le-euq baqda mirnae, aqdui ha gharduq kakhof naeqlaf-awr aqdui ha gharduq shirdan-euq baqda mirnae, aqdui ha shiqbuir lanrma gar anr-ir jeq shir paq ghae jeq-anr maqbi shir-awr, shiqbuir lanrma-anr gar anr-ir paq ghae jeq-anr maqbi ur-ir ni kakhof-eu jeq mqmaq maqbyav zir mirkhanq-anr Miqyaer laeqhmq taq gar ya le-eu guiqlanq arnavni huiq nga, arnavni muiq-eu nga. Teubaqda mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui ha gharduq shirdan-euq baqda mirnae, aqyawf-euq lafsawq maqngeur nar lafsawq huiqdzaeq dzae-eu jeq-aq Sanqpaq Yeqsur Kali mae nar Christmas yawf lafkhoer. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha shir paq ghae jeq maqbi shir ni-euq, Yeqsur aqdui ha teunav nav-aer janrnaeq lar-awr yawf shirdan le-eu teu-aq nawmaf sharnoeq sher nar. Tiqjeq arpoeq maqbaw lof-aer aqyawf nae shaqzanq mr-eu khoer-aq, arnavni shaq nga lar iqnan aqdui ha sharnoeq haw nar, maqbi dovle paq ghae. Nawr hawr ngar nav doer tsawrhaq le nawr ngar siqnya-eu mae. Nawr hawr ngar navni-euq ghae-eu tsawrhaq le nawr ngar siqnya mae. Tiqghaq nar Sanqpaq Yeqsur Kali Christmas keuvle nar, lafsawq toenaeq-eu khoer nuima paer jeq toenaeq maqsiq. Tiqghaq nar Christmas keuvle nar, lafsawq toenaeq khoer-aq zawqjir nae cae dzaq-eu lafsawq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr toenaeq maqsiq. Tiqghaq nar Christmas yaq keuvle nar nuima paer paer yuf gar yuf-eu lafsawq toenaeq nae Yeqsur Kali bifnaeq maqsiq. Christmas le maqle-awq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Irkanr jawr nae Christmas janr ma, irkanr jawr nae jawr ma laer. Iqnan nawr ngar Yeqsur Kali nawq-eu gharduq ngaq gharduq shirdan le-euq gar nawr hawshaq maqgaq nya lor. Yeqsur Kali-anr nawr aqyawf-anr maqgaq nya lor. Nawr aqyawf-anr maqnoeq mawr nya lor. Aqyawf nae-eu muiq-eu dzaeq aqyawf-euq zir teunav nar poeq-eu nawq-euq ngaq-euq gharduq shirdan le-euq gar maqnoeq keuv nya lor. Laqkhaq maqcaer lar nya lor. Maqjaceuq mawf nya lor. Lafsawq arnavni huiq-eu lafsawq nga yanyir deuq. Nawq-euq lovi kov tae-eu nae par le nae maqpar nya. Yeqsur Kali nawq ngaq-anr kakhof naeqlaf jeq-aer shirdan le-eu jeq-anr ngaeqkeuv-awr nar, aqyawf nae bifnaeq lef-eu jeq arpoeq khoer tiqjeq nae maqdaeq dzaq nya yanyir deuq. Lormav sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 23 khawfni aertaq-euq mae. เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ Arlawq, iqbax arpoeq-aq yashir-eu taefmae. Arlawq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-aq kakhof-eu jeq, daef-eu saflar zir bifnaeq le-eu laer laeqhmq taeq ma laer mae. Heu mae arnav muiq nga yanyir deuq. Heu mae arnav laqkhaq caer lar paq-aer nga. Heu arnav nuikhanr shir lar paq-aer nga. Christmas ya lafkhoer Yeqsur Kali nawq ngaq gharduq shirdan le-euq heu-aq, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq mae. Muiqdzaeq dzaeq-eu, poeqdzaeq dzaeq-eu jeq mae. Teubaqda mirnae nawq-eu zawqjir ngaq-euq zawqjir-anr Sanqpaq Yeqsur Kali teunav nar shaqzanq mrmr-aer shirdan le-awr, nawq ngaq gharduq shaqzanq mrle-euq gar maqnoeq poeq naeq lor. Maqnoeq mawr naeq lor. Maqjaceuq naeq lor. Ghawqmya gar ghawqma gar, Christmas ya lafkhoer dzaqyaef dawryaef-awr nae maqjaceuq nya nga. Jaceuq-eu jeq maqdov lar nya nga. Aqyawfmaf-euq zir shirjir taq nga. Laqkhaq maqcaer lar nga. Nuisar maqza nga. Zawq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu Miqyaer jaceuq mawf-eu nuima maqanr nga. Laqkhaq maqcaer lar nya-eu daef-eu saflar zir shir taq-euq baqda mirnae. Teubaqda mirnae iqnan Kalizaq ghawqmya gar daef-eu saflar zir shirjir taq nga. Aqjeq mirnae aernar, tiqjeq laer maqnoeq ler-eu. Christmas-awq, Christmas nar khoerlof taef mae, aqyawf khof aqyawf lof taef mae, aqyawf khof aqyawf khoerjeq janr taef mae. Aerkhawf ni, lafsawq lafkhoer, kawq lafkhoer, kawq khawf lafkhoer, toeqtaq lafkhoer paw ur-eu-aer, Yeqsur Kali maqhaw mawr nya nar, yawqnav-awq yawq tiqkawv taef mae. Yawqnav-awq yawq tiqkawv taef mae, yawqkhof yawqnav tiqkawv taef mae. Aerkhawf ni, kawq lafkhoer, lafsawq lafkhoer toeq ur taq-euq lafsawq Yeqsur Kali-anr gar hawmawr-eu nar, uqduq tanq paq-aer, aqyawf-anr jaceuq paq-aer, aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr paq ghae mae. Teubaqda mirnae iqnan nawr hawr ngar Yeqsur Kali nawq ngaq-eu gharduq shirdan le-euq gar aqyawf-anr jaceuq-awr nae, aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr paq-aer ghae mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9 lafkhoer gar haw-ir nar, yawqjeq yawq-eu shiqsaef-awr nae lawr saer naeq nae-aq, iqbax maqciqshawr nya ya laer aer mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq taef mae aqdui ha-anr ciqshawr nya-eu laer aer mae. Iqnan Yeqsur Kali aqdui ha gharduq shirdan le khoer-aq, lafsawq zawr-aer muiq-eu lafsawq mae. Teubaqda mirnae, lafsawq muiqdzaeq dzaeq-eu aqdui ha zataq baqda yawmuiq-aer lavsav-awr nae, yawmuiq-aer noeqpoeq-awq, yawmuiq-aer jaceuq-awq laer nawmaf smrdawq tiqdawq, arlawq, yawtsaq yawdawr jeq-aq, yawqha zir parlar nya-eu mae. Smrdawq tiqdawq, Sanqpaq Miqyaer aqdui ha-anr kakhof naeqlaf-euq baqda mirnae, aqdui ha-anr kakhof naeqlaf-euq baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui ha-anr kakhof naeqlaf-eu, shir khanq-anr nae, shir-euq khanq-anr nae aqdui ha-anr kakhof naeqlaf-euq baqda mirnae, shiqbuir lanma nae aqdui ha-anr kakhof naeqlaf-awr, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr hawqghoe taq-eu tsawrhaq, aqyawf-euq gaq-eu jeq nae, aqyawf aqdui ha-anr aqyawf-euq gaq-eu jeq nae, aqyawf nae shirdan-euq baqda mirnae, aqyawf nae kakhof naeqlaf-euq baqda mirnae, aqdui ha mqmaq maqbyav zir daef-eu mirkhanq-anr aqdui ha za-eu ma. Iqnan nawr hawr ngar arpoeq nae zeur lawnmr-aq maqzeur tsaev nya. Arlawq, iqnan nawr hawr ngar ghawqmya jeq bif-ir nae par lawnmr-aq maqpar tsaev nya. Aerkhawf ni aqyawf nawq ngaq-anr gaq-eu baqda mirnae, nawq ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 6 lafkhoer gar-awq aer mae, aqyawf-aq, garma ma laer mae, yawtsaq yawdawr hawr nae daef-eu saflar zir pyeuf ghaq ma. Aqyawf garma maqngeur-aq, Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer aqyawf aer-eu mae. Yeqsur Kali-euq garma maqngeur-aq, nuighaq-eu garma maqdanr-a. Teubaqda mirnae, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq taefmae, Aqda Miqyaer jawrgar ya ghofle-eu. Teubaqda mirnae aqyawf aqdui ha-anr kakhof naeq le-euq gar noeqkeuv nar ngeur jeq, laqkhaq caer caer jaceuq paq-aer mae. Aqyawf nae kakhof naeq le-euq gar, shir-eu jeq-anr geurni yashir-eu aqdui ha keuvle-euq iqbax mr baqda mirnae yashir jir-eu mae. Aerkhawf aqdui ha gharduq kakhof naeq le-euq gar nuikhanr shir-awr aqyawf-anr jaceuq paq ghae mae. Ghawrdurni iqnan nymrcif-aer ya lafkhoer, heu-aq jawr Kalizaq deuq hawr nae yawqha nav-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawtsaq yawdawr jeq-aq aqdui ha zir parnya mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer aqdui ha-anr gaq-euq baqda mirnae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gharduq shir-euq baqda mirnae, Sanqpaq Miqyaer aqdui ha gharduq kakhof naeqlaf-euq baqda mirnae, nymrcif-aer lafkhoer lafsawq huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq Yeqsur Kali mae. Aer-awr uqdzaeq aqdui ha ya-eu jeq-aq aqdui ha zawq-eu jir mae. Dawrdurni aqdui ha zawq-eu jir lafkhoer yawmuiq-aer lavsav, yawmuiq-aer Christmas lafkhoer yawqha nav kakhof jeq gha nyani, Miqyaer ghoer-eu gaq jeq nyani, Miqyaer aqdui-aq gharduq shirdan-eu gar aqdui-aq noeqpoeq-awr jaceuq nyani aqdui-aq noeqkeuv kar-eu. Teubaqda mirnae Christmas lafkhoer lafsawq lafkhoer hawmawr kar-eu, lafkhoer paw ur-eu Yeqsur Kali, zaqnanq Yeqsur Kali-anr hawmawr noeqpoeq kar-eu laer kurcawq mawf mya nymr nymr laer ghaq bideuq ma. Guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nymrcif-aer ya lafkhoer, ngamaf-euq zir lafkhoer nae poeqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nawr ma. Nawr maqdaef le ni, nawr shir-awr maqghof daeflar lawnmr-aq, ngamaf Kalizaq jan-eu jeq-aq yawqngaef pyeuf-awr noeqtmq gar maqza ya. Aerkhawf iqnan-aq nawr daefle-awr shir-awr ghofdaef lar-awr nae, nyiq pov tiqpov zafle ma laer ngamaf-anr dawqma sarjax aernaeq laf-awr, marjawv ni ngamaf-anr aernaeq taq-euq baqda mirnae, ngamaf nuikhanr shir duidui nya Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq zaq laer yamyanr-awr, nawq-euq zaq laer bimyanr naeqlaf-awr, nawq gharduq bimr bishar-awr bidaef naeqlaf-eu guiqlanq huiqma Miqyaer-or, nawq-anr noeqpoeq ma. Nymrcif-aer yawr Christmas bawq-iq lafkhoer lafsawq poeqdzaeq dzaeq-eu Yeqsur Kali, ngamaf-euq Yeqsur Kali pyeuf-awr nae, ngamaf-euq nuima lafkhoer, ngamaf-euq zawqjir lafkhoer zawq-aer poeq-eu jeq pyeuf-awr, nawq-anr ciqhuiq ciqmanr taqpoeq taqlawq-awr nae, nawq-euq uqduq tanq nawq-anr jaceuq nyani, zawqjir yawqjir-eu nav-euq yawqha nuima lafkhoer, yawqghaq yawqnav-euq nuima lafkhoer bimawr lawq. Nymrcif larkeuv taq yawqha nav nawq-euq yaerdawq yaerbof yagaq ngae, yawqha nav guiqlanq za-awr nae, ler maqhu paw jeq nav nawr sheuqghae naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma Miqyaer bosav luf-eu lawr.